No yog lub sij hawm uas lawv tab tom khi tes tag rau wb na. Khi tes tag rau wb, xa plig qoob plig loo, plig nyiaj plig kub, plig tsiaj plig txhu, plig nom plig tswv, xa plig tub plig kiv los rau wb, wb tseem nqa los rau hauv txaj no na. Nqa los rau hauv txaj no, ces ntawm no yog wb lub txaj pw na. Yog wb lub txaj pw no, nqa rooj nkag los. No yog lub tub rau khaub ncaws. Tub rau khaub ncaws no, ces wb tab tom los mus tsia me nyiaj suav seb kwv tij neej tsa sawv daws lawv muab nyiaj khi tes rau me nyiaj seb laib ntau npaum li cas na. Laib tsawg phav os me nyiaj? Tsis tau tag los. Koj sawv tsuag koj tais ua nyab tsuas muaj ib zaug xwb ces koj muab kiag ob tug qaib koj thiab cov qhob noom koj noj kiag koj tag thiaj tsim nyog ua nyab ib zaug na. Koj nrog peb nyob es koj puas zoo siab os? Nyiaj tab tom suav cov nyiaj khi tes seb nyiaj yuav laib nyiaj khi tes ntau npaum li cas na, ho kuv ces kuv yog txiv neej ces kuv tsis laib ib kis li na. Nyiaj yog tus los sab nraud lawm ces cov niam cov txiv cov tij cov kwv los sawv daws kuj khi khi tes muab tau ob tug qaib rau me nyiaj, muab tau ib tag khab noom thiab tes paj rau me nyiaj na, thiab cia seb me nyiaj suav nyiaj seb laib ntau npaum cas os. Koj cas sab kawg thiab los? Sov thiab. Sov ces mus tso es tuaj. Coj peb los saib me nyiaj na, saib me nyiaj suav, tau me nyiaj seb me nyiaj suav me nyiaj cov nyiaj khi tes seb laib ntau npaum li cas os. Nyob peb teb chaws no peb kuj nyob toj siab xwb thiab ces cov niam cov txiv los yeej yog li hais tsis yog neeg laj neeg kam neeg liaj neeg teb xwb ces leej kuj tsis muaj ntau yam leej muab me ntsis ua plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo plig tub plig kiv rau nyiaj wb xwb ces kuj tau muab me ntsis me ntsis no los rau me nyiaj tab tom suav li no na. Tam no ces me nyiaj wb hoob pw os, wb ces lam pw hoob no xwb, khaub ncaws no twb tsis tau tais. Hnub no wb ces hu plig tab sis mas twb tsis tau nrog khaub ncaws Hmoob na, no yog lub tsev ces twb tsis tau tha xim nto pem das tas, tsis tau tha xim. Suav tas los me nyiaj? Tsis tau thiab. Koj suav nyiaj xwb koj suav ntev luaj mas. Suav ntev tsuag tsuag, kuv xav pom koj noj ob tug qaib koj, kuv saib koj noj tsuag kom tag kuv saib seb koj plab zoo npaum cas. Thov txim cov phooj ywg sawv daws na, muab thaij no tso rau peb tau saib ua si xwb, thov sawv daws ho zam lub txim txhob ntaus nqi dab tsi nawb. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ib sim neej tsuas muaj ib zaug xwb. Koj tsis thaij khaws cia ua puas pheej tseg ces koj yus yeej tsis paub li na yom. Nim no tham xab maim ces yuav tau muab thaij rau lub xov tooj khaws cia muab tso rau Facebook thiab tso rau YouTube khaws cia tej thaum hnub twg sib ceg no los thiaj tau rov qab los saib hauv Facebook hauv YouTube hais tias thaum nyuam qhuav sib yuav es sib hlub ob leeg niam zoo siab npaum li cas no na thiaj li xav ua neej rov qab sib hlub dua na. Es thov tsoom phooj ywg sawv daws thov txhob xav txhob ntaus nqi dab tsi thiab thov sawv daws zam lub txim thiab na. Muab thaij me ntsis me ntsis no hnub no rau me nyuam ib plig thaij me ntsis me ntsis li no tso rau Facebook los tias tso rau YouTube peb saib los thov sawv daws saib tag thov sawv daws txhob hais li cas txhob hais phem rau wb na. Es thaij tso me ntsis me ntsis rau peb saib xwb. Me nyuam koj cov nyuj koj tau xauj lus tau lab npaum cas xwb? Yog koj xauj lus tsis laib ces kuv muab koob thaij tua lawm. No mas yeej khi tes ces kuj tsis laib ntau tsis laib me na. 445 000 los? Ces mas nyiaj tau 445 000 rau mas nyiaj coj mus noj ob peb hnub na. Paub lawm ces kuv muab tso li no rau peb sawv daws tau saib xwb, muab tso rau Facebook tso rau YouTube khaws cia los, khaws cia puas pheej lawm hnub li xav saib thaum twg thiaj li tau saib. Tsoom phooj ywg sawv daws saib pom no los zam lub txim, txhob ntaus nqi phem rau wb na. Sib ntsib dua sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob tsev ces nyuam qhuav ua laij no xwb tsev npoo tas rau, hu rau tas tshuav kiag xim xwb tam sim no. Ntaus phe das tej saud tej tas thiab tshuav kiag xim thiab cab fais rau tsev xwb. Qhov rooj no yog kuj pua tas koj lauj, pua tag ua tag li no rau na. Ntaus phe das no tag tso, tshuav pua xim thiab yuav tau koj xim mas ib me ib me raws ntug no, koj hnub thiaj tsis qawj qawj rau sab taw ntsa. Ua tag tau li no xwb, sab pem qaum tsev. Sab pem qaum tsev ces ua no ces nkawd yuav ua lub hoob nab rau qhov no. Hoob nab rau no ces lub qhov rooj hoob nab tawm ntawd rau no. Tsev cov kab npab ces vov cov kab npab liab no xwb.